Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявсен ярӑмӗ Пушкӑрт Республикине ҫитрӗ. Артистсемпе пӗрле аякри ентешсем патне манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин кайса килчӗ. Чӑваш Республикин культура министерстви тӑван халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ уявсене автономи юбилейне халалласа ентешсем йышлӑ пурӑнакан кашни регионтах ирттерме тӗллев лартнӑ. Нумай пулмасть артистсем Крым Республикипе Севастополь хулинче, унтан Самар облаҫӗнче пулчӗҫ. Халӗ вара Чӑваш Республикин культура кунӗсем Пушкӑрт Республикине ҫитрӗҫ. Уяв хӑнисем Пушкӑрт патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Малтанах кунти чӑвашсен пӗрлешӗвӗпе культура министрӗ Константин Яковлев тӗл пулчӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче регионсен туслӑ ҫыхӑнӑвӗсене аталантармалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Унтан пурте концерт залне куҫрӗҫ. Ыр сунса, кӑмӑлпа, чунтан сире юратса килтӗмӗр ҫак аякри ҫула кӗскетсе. Пушкӑрт Республикинче халӗ 112 пин чӑваш пурӑнать. Ку тӑрӑхри 160 яхӑн наци йышӗнче ҫын шучӗпе тӑваттӑмӗш вырӑнта вӗсем. Чӑвашсем нихҫан та путман, питӗ шеп, вӑрҫӑра та, ӗҫ туса та, эпир хуть та уйланӑ, кӑҫтан эпир килнӗ, ман пирӗн атте-аннесем, асаттесем кӑҫтан килни ӗмӗрӗпе эпир уйласа пурӑннӑ. Чӑваш Ен паян та ырӑ-сывӑ пурӑнни, пултарулӑхӗ малалла аталанса пыни, ял хуҫалӑхӗ те ҫӳлти шайра пулни, чӑвашсем тунӑ продукция Пӗтӗм Раҫҫейре те хаваспах илни пире ҫав тӗрлӗ савӑнтарать. Эп хам Хыпар хаҫата компьютерпа ҫырӑнса илеп, эрнене икӗ хутчен, темиҫе хутчен вулап. Тав сире ҫав пек ҫыхӑну пурришӗн, Чӑваш Ен, хаклӑ Чӑваш Ен. Чӑваш культурин кунӗсене халалласа артистсем кашни регион валли уйрӑм программа хатӗрлеҫҫӗ. Пушкӑртстанри уява Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗпе филармонири пултарулӑх ушкӑнӗсем тата опера юрӑҫисем илемлетрӗҫ. Эпӗ пӗлекен юрӑсене юрларӗҫ. Вӑл юрӑсене эпӗ вӗсемпе пӗрле юрласа лартӑм. Ыран та, паян та пӗрле чӑвашсем, пӗрле пулмалла. Хастарлӑн, хытӑ-тӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем, вут-кайӑклӑ вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Татах килӗр, чӑваш культури пире ҫитмест. Башкирине чӑваш коллективсем килни вӑл пирӗн чӑваш халӑхшӑн питӗ пысӑк уяв. Кашнинче вӑл пысӑк событие халӑх курасшӑн, пӑхасшӑн. Малалла та упрас пулать пирӗн культурӑна, йӑла-йӗркесене. Кун пек уявсем кашни ҫулах пулмалла тесе уйлатӑп эпӗ. Кашни ҫул пулса ирттӗр, кашни ҫул пире вӗсем савӑнтарччӑр, юратчӑр, эпӗрсене кӗтсе илетпӗр. Юрӑпа ташӑ ансамблӗ, Ҫавал, Ҫеҫпӗл тата Нота Джи ушкӑнсем куракансене чӑваш культурин пуянлӑхӗпе мӑнаҫлантаракан концерт парнелерӗҫ. Кун пеккине кӗтменччӗ те, ҫав хатӗр каяс килчӗ. Ну, пысӑк спасибо. Пирӗн коллективсем питӗ нумай 140 ытла ҫын килнӗ. Тӗлӗнмелле паян вӗсем халӑха савӑнтарчӗҫ. Ҫынсем тӗлӗннӗ. Пирӗн Чӑваш патшалӑхӗнче паянхи кун ҫакӑн пек культура аталаннине палӑртса хурать вӑл. Пирӗн патшалӑхӑн, пирӗн халӑхӑн пуласлӑхӗ питӗ ҫӳлти шайра. Уявра пушкӑртсене академи драма театрӗн артисчӗсем те спектакль кӑтартрӗҫ. Тӑван чӗлхене упраса пурӑнакан аякри ентешсем чӑваш халӑх культурин уявӗ вӑй панине каларӗҫ. Пысӑк тавтапуҫ пирӗн пата килнӗшӗн. Пире савӑнтаратӑр, час-час килӗр пирӗн пата. Ҫав тӗрлӗ чун савӑнать. Шупашкар, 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 Шупашкар. Паллах, ҫакӑн пек тӗлпулусем вӗсем халӑхшӑн питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн халӑх тӑван чӗлхене те, культурӑна та тунсӑхласа ҫитет. Ҫакӑн пек тӗрлӗ енлӗ тӗлпулусем пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Кӗҫӗрхи ҫак концерт халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхех юлать. Тавтапуҫ сире пурне те. Ҫитес ҫул чӑваш культурин кунӗсене ентешсем пурӑнакан ытти тӑрӑхсенче те анлӑ уявлама палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Евгений Романов.